Nan dam hna maw? Atu he kan caan tlawmpal te van tlai pah le khakha a lutmi cu van lut pah ko hna selaw kan pum caan kan van thawk cang la. Tuchun caan ah Mission Sunday pha kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucun caan ṭha caan sunglawi a kan petu Khrihfabu dihlak nan cungah tampi kan i lawm ti kha pakhatnak bik ah van chim ka duh. Tuchun he Mission Sunday ti a si tikah hin zeidang nakin caan sunglawi khun khin ka ruat, nan ruat cio ṭheo la. Mission timi um hlah sehlaw ti khi atu te hin van ruat hmanh u. Mission timi he um hlah sehlaw atu dirhmun kan dir kho hnga lo. Le mission timi thawng hin nihin ni ah hi dirhmun kan phak khawhnak hi si. Pathian nih lamhlapi in ABM hna hmangin kanmah kan Laimi zong zumtu ah a kan siter. Thlarau nunnak kan hmuh lawng si loin vawlei hrimhrim ah thluachuah tampi kan hmu. Fimnak kan hmu. Cucu Pathian thawng le hika zawn i ABM hna thawng na si caah khan khakha tlawmpal te lawmhnak ka van chim ta duh. Le zeihlan cem ah kan caan hmannak khan nan sin a um viar ko caah khan tampi bia ka van chim ti la lo le tuchun i pumhruaitu Baibal kai thimmi Rom cakuat pahranak a hme 17nak in ka van rel lai. Cucaah zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuah pek piak ko seh. Le hika zawn ah nan ca kha van i zoh cio law keimah dir ti lo hin a changchang tein a kal thluahmah la le thawhlawm khualai tu khan ka van dir te la. Cucun a karlak ah laklawhnak le pelh um sia khan cun kha zong ka van chim ṭhan te la le atu cu kan hramthawk ah thlacam dingin Pu Jonah Cung Ṭha Lian kan sawm. Van le vawlei zeizong vialte a sersiami, a sermi cungah nawl a nei i a ṭha tukmi ka Pa, a hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan zongah ka Pa, Mission Sunday hna dam tein na kan phakter caah lawmhnak bia kan chim. Ka Pa, tuchun caan kan i pumhnak chungah nangmah nih na kan telpi ti kan hngalh caah lawmhnak bia kan chim fawn. Ka Pa, ECBC Khrihfabu kan sual kan palh bu te le kan tlamtlin lo bu in a kan daw zungzal tu le vel a kan ngaih zungzal tu na si caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tu chun caan zong ah ka Pa na vel thawn ka Pa nang tu nih misual kan sualnak vialte hi ka ummi vialte kan ngaithiam hram ding zaangfah kan nawl. Kan sualnak ah kan ngaithiam i van in mission a thawktu kha ka Pa nangmah na si. Vawleicung Fapa Jesuh Khrih na thlah chan cu tuni bantuk mission rianṭuan dingah ka Pa na van thlah i miding mi ca ka ra lo misual mi ca ka ra ti tu kha ka Pa nangmah na si na min thiang thangṭhat si ko seh. Tu chun caan ah misual rual nih ka Pa nangmah kan in thangṭhatnak ding a hram na kan thawkter cang caah kan i lawm. Kan in thangṭhatnak zong nangmah tu nih kan cohlang law na thlarau thianghlim nangmah tu cawlcang ding zaangfah kan nawl kan in sawm ko. Ka Pa kan i pumnak kan hram thawk in a dongh tiang nangmah kut ah um ko caah kan hna ngam i kan i lawm. A kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah lunglawm thla ka cam a nungmi ka Pa. Amen. Tuchun caan zong hi bantuk in amah thangṭhat kho ṭhan ding in kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Amen. Atu cu kan zapi tein kan dir hna la le maw kan nunnak bawi timi hla in lungthin tak te Bawipa thangṭhat ṭi ding in kan sawm hna. Amen. Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Maw ka nunnak Bawi, Pa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawi, caan rak kan piak piak ko seh. Amen. Khuaruahhar in kan worship a kan sakpiaktu kan mino hna Bawipa nih nan awzai a hman ko ti kha mi thinlung chungah a cuangmi si a kan hruaitu nan zapi te cungah kan i lawm ti te kha hika hin nawlnolh in chim ta kan van duh. Tuchun cu thonghnih le kum 22 ah a voikhatnak cem Mission Sunday caan sunglawi a si i hi ti bantukin caan ṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhantu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing cu biakinn kan khat tuk hoi i a sunglawi tuk hringhran Pathian a tlaihchan i amah thangṭhat awk ah rak ra mi hika zumtu fanu fapa vialte si u. Hika hin online a rak kan hrawmmi lamnai lamhlan kan member vialte siseh kan member chung a si lomi zumtu fanu fapa vialte hna Bawipa min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih nan zapi te a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. E ka hin donnak kan van tuah hmasa lai i a hmasa cema kan nu tluang peng nu kha na tonak tein van kan dir piak ta law kan nu tluang peng nu kha e khika te kin si van dir ko rih law a kan leng mi dang an um maw e khual len an um ti rua lo te sia cun zapei bengnak te van bawm van dong ta na seh e na to kho cang na um na kal pa hika hin Khrihfabu na na kan dawt na kan dawt na kan zawn ruah i na kan pumpi ca kan i lawm na kan tlawn lei ah Pathian nih lam ṭha hruai bantukin hi pin lei zongah lam ṭha in hruai chin lengmang seh ti te kha chim ta ka van duh. E Mission Sunday tuzing cu a sunglawi tuk hringhran tukum bantukin mission department mino an i tel he a um bal lo. Tukum cu mino tampi an tel i pulpit ah kan van hmuhmi hna si kan lupa ah a kan dongtu khan si i an kan hruai ning zong a ṭhawng taktak. Tampi cawlcanghnak an nei. Mission department Khrihfabu pi nih nan cawlcanghnak te kan hmuh tikah kan i lawm tuk ti te zong kha nolh ta ka van duh i tuzing ah cabawm ten van in phawtmi hna kha ka tuchun i kan thlakmi vialte hi mission rianṭuannak ding caah kal ding a si i cabawm te a ting lomi kan um zong si si le inn hmai lei ah khin kan chiah ko i kha te kan sanh khawh si lai. Cunglei tanglei na kan hmanpiaktu kan mission nan cungah kan i lawm tuk ti te kha hmasa cem ah chim ta kan van duh. E ka hin tuzing ah Ka zawn hin sunglawi taktak in nizan ah e degree a kan lakpiaktu khoi Sia Cung Ceu na van kan dirpiak kho ta maw Sia Cung Ceu e Sia Cung Ceu teitu teitu khate a sia teitu e ka hin kha kan zape van bek piak ta se kan i lawm tuk nan to kho. Hi zan ah sunglawi taktak in associate degree Bible lei in a kan lakpiak i Bible degree a kan lakpiaktu hika hin associate a kan lakpiaktu teitu siseh Sia Cung Ceu siseh nan cungah kan i lawm. Bawipa nih hmailei ah nan siangkai pehnak ah lam ṭha in hruai chin hna seh. Khrihfabu nih sunglawi tein kan in lawmhpi hna ti te kha pakhatnak ah congratulation tuah pah in chim kan van duh. Nizan ah chun 12 bakin Khrihfabu caah tiin e chiat ni that ni ah maw gospel kal ni ah maw hla cawn cawn khawh lo caan ah tiin tam taktak in hla thiam ding in chun tlak hla kan cawnpiaktu ECBYF kan mino nan cungah kan i lawm tuk hringhran. 12 bak an an thok le zan lei sang pi tiang an kan cawnpiak i a hlei in kan hla hruai ceute siseh pa hei siseh nan cungah kan i lawm i a hlei tein hika hin Johan pa nih na kan telpi ṭhan i na cung zongah Johan pa a hlei tein kan i lawm. Bawipa nih lam ṭha in hruai chin hna seh ti te kha nolh ta ṭhan kan van duh. Hi te hi hmaizarh ah kan fale EC CE ka church school pawl picnic an neihnak kong te kha thawng kan in duh hna. Kum khat ah voi khat te lawng an neihmi si kan fale cu an thinlung a cawlcang taktak. Hmaizarh zarhteni zingka nazi 9 hika hin nu le pa nih nan van thlah viar hna lai. Hika hin CEC siamah nih an timhtuahmi picnic a si lai caah a hlei tein an tongh dingmi zong kha ti a um lai caah khan thilpuan zong kha a hlei tein nan rak kenter hna lai ti te zong kha hika zawn hin thanh kan van in duh hna. Cu khawh cun si kong he pehtlai in June thla ni 16 ni 19 tiang primary 3 na cunglei paohpaoh si khem tuah dingmi kong he pehtlai khan hika hin kan CE secretary Tial Tial nih a rak thanh bantuk khan hmai zarh zarh tani kha a kal dingmi kan fanu le kan fapa paohpaoh form an pekmi hna kha a viar ding a si. Hmai zarh zarh pani thla ni 22 khi a donghnak ni si caah hika a chung i member lamnai member si zongah lamhlan member i kan fanu kan fapa a kal dingmi paohpaoh kha khi hlan ah khin ap viar ding in kan rak in sawm hna. Khi hnu ap mi khi cu kan cohlang ti la lo an ti caah hmai zarh zarh pani hlan ah kan fale primary cung lei a simi paohpaoh hi si khem ah hin kal ding ai timi paohpaoh cu registration form te kha phit viar ding in le si se siama sin ap ding kan van in sawm hna. Cawnpiaktu ah Gloria le ka hin kan pastor nu le siama Sovan Moi anmah pathum in si lai i upa zong tampi kal kan i tim e si se siama ka ka hiti bantuk nan khuakhannak nan lairelnak nan cungah kan i lawm tuk ti te kha nawl nolh ṭhan kan van duh. Atu i kan van thanmi te khi kan nu le program suainak in e an i tinh cemmi cu hi kan i pum lio ah hin kan nu le kan pa hna nih kan fale nih hna hnawh loin Pathian bia ṭha tein ngaih khawhnak ding caah khan timhmi in nau um pumh lio te nau um an timi te ka si i atu khi ka lei khan te khan an um nau chiah caan kha zan lei nazi pakhat bakin pakhat le mit 15 chungah khan nau kha chiah viar ding si. Nau kan chiah tik hna ah thlalong rak rat i hong bih hei ti bantuk hong veh hei ti bantuk kha a si khawh lo a si khawh ikpak ahcun veh bih tuk lo ding le a herhmi diaper hei ti bantuk tete kha kan chiah pah khan chiah viar ding in khate kha zong kha an van kan sawm. Cu khawh cun kan chia dingmi kha kum thum in kum ruk karlak an si i khakha a bianabia ah hikan ka siarem ko tiah hika in a chia duh lomi nu le pa kan um si si le kan umnak te atu ah khan zei kan ti hnga dai deuh tein um khawhnak ding tu kha hong kan zohpiak hna seh ti kha nu bu pawl nih an kan thanh termi a si i tuzing ah Pi Sovan Moi siseh Pi Van Neih Par le kan nubu president Pi Ngun Zamoy nih tuzing han zoh e hmaizarh a zoh ding kha bulletin nan van hmuhmi si kan nu le program nan kan tuahpiak mi ṭha tuk Bawipa nih lam ṭhan hruai hna seh ti te kha nolh ta ṭhan kan van duh. Hi kan van langhtermi hi kan ram kan miphun nih cu hlan ah kan ton bal lomi harnak le thi lonak le rambuai ruangah biatak tein ka an cawl an cang hna i hi kong te hi atu ah nawl nolh tein thar than kan man in duh ko hna. Kan pastor tein kan tha piak hna, kan khua kan ram an kan duah piak i a zeiti kan si kho tawk tein cu hlan zongah nan cawl nan cang hna i kan nih Ohio Khrihfabu kan community te han kan bochan tuk ve. Cucaah cun nikum mi nikum September thla in April thla tiang rianṭuanmi pakhat nih thlakhat ah dollar 100 te hi hi CNF CNA caah ka pek la timi kong he pehtlai te khan ka hin Pu Tial Hmung le Pu Tial Hmung le kan kan financing kan secretary Pu Lian Cung khakha thaizing in kan khua an rak ra lai i a zei si hmanh ah hika local upa hna nih khan zinglei nazi 10 in 12 tiang le zanlei nazi 5 in 8 tiang hi inn kip ah an rak in chawh hnawh te hna lai i ram le miphun caah tiin zaanghlei rak cuai ding zong kan van in sawm hna. Cu he pehpar te cun cu he pehpar te cun chim kan van duhmi cu hi CBC USA tang i CDF Supporting Committee ti nai i van hlei sung tein rak rat i an kan tuah piakmi paohpaoh kha hriamnam cawknak ding ca an ti i atu an rak ratmi hi cu a khemh bak ah ummi an ralkap le CDF kan ralkap anmah sinah va ummi kha zingzan ruah ei ding ah an chanbau ngai caah khate kha bawmh halnak ding a si caah khan innchungkhar an rak rat tik zongah lunglawm hmaipanh tein si khawh tawk tein chungkhar nih rak bawmh ding in kan van in sawm hna. A hlei tein lunglawm awk ngai a simi cu kan Khrihfabu ah hika hin regional secretary Pu Duh Cung van kan dirpiak ta zaangfah tein. Ka hin kut van beng ta seh. Amah zong hi regional secretary kum saupi a kan ṭuan piakmi si i kan ram kan miphun nih hi bantuk harnak le buaibainak a ton lio ah hin full time in rian ṭuan kan herh ko an ti caah hika regional CNA CMS cawlcanghnak in US pumpi ah herh le khualtlawng ding full time ding in amah pumpak chungkhar kaltak bak rian ṭuan ding nai thokmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Bawipa nih lam ṭhan hruai seh. Hi pin lei zongah ram le miphun nai pekchanhnak kongah nangmah pumsa siseh, nangmah pumpak siseh le chungkhar siseh Bawipa nih lam ṭha in hruai chin ko seh ti te kha kan thlacamnak zong si. Cun cu he pehtlai tein atu ah CDF Supporting Committee i form te kan rak phit i kan pekmi 20,000, 10,000, 5,000, 3,000, 1,500, 2,000 kan timi tete zong kha upa Van Ṭha Ceu nih a kan tlaihpiak i khate zong kha nawl nolh in tu he hriamnam cu an zal cuahmah lio a si i kha a phi cangmi siseh, a phi lomi siseh, biatak tein zaanghlei van cawi law tuan hngan te ah pek khawh van i zuam ko u. Ram le miphun caah ka pek tam tuk cang ti hlah u. Hi ti bantuk hi kan hawi, kan lai hawi, kan ram kan miphun nih harsatnak a ton lio ah hin kut a samh khomi Khrihfabu si chin lengmang ko si ti te kha nawl nawl in chim ka van duh ṭhan. Atu ah kan van hmuhmi te khi kan senior pastor Reverend Dr. Hai Vung Lian tu thla ni 30 ah inn hmai te amah philh lonak lungphun kan neih te lai tiah kan rak timhmi te kha thlanmual lei rianṭuantu an i thlen i an i pehtlaih ning a rak ṭhat lo caah tlamtlin khawh a rak si lo caah hi May thla ni 30 kan timi te kha upa nih kan van ceih i a thlanlung a phanh tik an ṭial a thlanlung a phanh tik kong he pehtlai in a caan rem hnga maw tiah kan ruah i October ni 22 te tu ah khin si te ding in a hlan kan in kan suai chin i kha Khrihfabu calendar kan rak suaimi te kha a tlamtling lo. Khi ni tu ah khan Pathian ni ni khua caan ṭha kan pe seh law sunglawi tein kan senior pastor lungphun kha inn hmai te kan tuah te la timi te kha hika lei hin nawl nawl in chim kan van duh. Tuzing an van hmuhmi pangpar dawh taktak mi hi Pu Van Luai Za Thang Siamah Sui Ṭha Sung i an fa Blessing Van Nun Par kum thum birthday le ka hen Pu Lian Kio Pu Sang Chin Tial an fapa Jaden Lian kum nga tlin birthday ah an man kan hlut mi si i petu chungkhar nan cungah kan i lawm. Fanu fapa hna Bawipa nih thluachuan pe hna seh. Hmaizarh tiang ke hlutu kan nei cang ka chim rih la lo kai ret. Hi ti bantukin ṭhitum ni ah maw si ah bantuk ti tein chuahlawmhnak a si ah maw nan hlutmi tete a sunglawi tuk. Hmailei zongah pehtlai thliahmah tein a biakinn thiang ṭamhnak ah thazaang pe hna si ti te kha chim ka man duh. A donghnak te ah hika hi kan parking kong te he tuzing ah than ṭhan kan in duh hna. Kan biakinn a hmai te te khi visitor parking ti si a kan lengtu hna parking lawng a si caah tu chun ni thok cun hmaizarh kan i pum tik cu khika pohpoh khi Khrihfa upa si zongah mino upa si zongah ahohmanh kan pak ti lai lo. Mileng bak lawng paknak a si lai ti te kha nawl chim kan man in duh hna. Ahohmanh philum ti lai lo. Amah belte cu kan parking a khah viar hnu i paknak um ti lo lawngah paknak a si lai timi pakhat. Pahnihnak ah zingka cha school kan hong thlah zongah khin handicap ah minung tampi nih kan pak i khite zong khi a si khawh ahcun parking tampi a lawn ko caah khan parking ah pak ding kan van in sawm hna. Pathumnak ah kan lam hi a bit tuk caah hin hika nan hong lu i biakinn hmai in ka thiam ai pet ti i an hnu lei i so i kan parking tawn mi khi tampi ah kan hren tawn. Motor pahnih pathum ai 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 chan si si ahcun lam tiang kha a va jem caah khan zei kan ti hnga? Nan hong lu ahcun nan motor lu lei kha a chungah kalpi u law hnulei pak kha minung an um lo dah ti lo si si ahcun minung nan hnulei an zulh ko si si ahcun hnulei pak kha pak ti loin a hmailei in pak law ti te kha le kha kong te kha parking kong kha biapi ngai caah tuzing ah chim kan van in duh hna. Nawl ngaimi lawng te kan si. Hmai zarh cun khika parking pohpoh khi lawnter zuam ding ding kan van in sawm hna. Hi ni hi hmai zarh hi zarhpini hi visitor kan nei lai, lengtu kan nei lai. Ni hi ABC USA, ABC USA, American Baptist Churches of USA kan General Secretary a si i hihi Reverend Dr. Jeff Wood a si i amah nih hin kan thawngtha zong a kan chim lai caah minung tampi rak pum ding kan van in sawm hna. Kan nih ECBC Khrihfabu hi ABC American Baptist Churches i USA an ai pehmi kan si. Member fee te zong a pemi kan si i anmah ABC USA nih hin zeithlan tuah ti si ahcun Burma Refugee Commission timi zong hi an tuah ve. Tu hi biaknak lei biatak tein an kan ṭanpi ve mi si. A video clip kha mino deuh le bang cu website ah va zoh khawh si. Hihi atu ah kap tampi in an kan tuahpiak mi cu hi biaknak zalonnak le ram caah thlan kan campiak, biatak tein an kan tawlrel piak i cozah a nawrmi an si ve caah hi bantuk i a kan hruaitu hna an kan len lio ah hin chawnhbiak thiam le minung tampi zong chuah khawh rak i zuam hna si ti te zong kha ka hin nawlnolh kan van i tim hna. Hmaizarh hi kum tukum chungah voi hnihnak i church EC meeting kan tuah lai caah khan EC member simi paoh zingka pahra ah hika youth room ah meeting tuah la si lai. Chuah khawh rak i zuam cio te dingin kan van in sawm hna. Khite khi kan si khem i kan cawnpiaktu hna cun si lai i a lai le a tang cem khi cu kan hmuh bal tuk mi hna an si lo. Kan i lawm tuk tina kan zape van beng ta seh. Kan i lawm tuk kha. Cu si ahcun hika hin hmaizarh hi dam tem si ahcun ninga hmaizarh ning ni zan lei hi Cleveland kan unau pawl kan member lamhla si lo lamnai kan member Khrihfa upa min in lennak kan tuah lai i cu kong he pehtlai in kan hnu zarh ah kan upa Van Hre Kio seh, upa Sang Kung seh, upa Dawt Cung Lian lamhla ah an va leng i kan i lawm tuk. Thawngpang kan thanh lengmang bantuk khan atu ahcun upa Van Hre Kio kha kan van sawm lai i an va len kainak kong zeithlan feeling si, zeithlan van hmuh tonmi timi te kha hika te hin tlawmpal te amah nih van pe lai i ka hin upa Van Hre Kio kan van sawm lai. Tuzing ah fanu fapa vialte hna Bawipa nih thar thluachuahnak an pe ko seh. Upa Van Hre Kio biachim dingin zapei bengnak sawm seh. Se nan khuaruah har ngai men la. Mission pum zing i kan khual tawnnak ka van chim ding cu kai har ngaingai. Asinain Khrihfabu thluachuah kan hmuhnak le Khrihfabu kan tlaihchannak kong le tette khan na batu tlawmpal te chim ka duh caah khan mission pum zing ah kai kawh lo ngai sinapin van dir ve ti kha van chim ka duh mi si. Tlangval deuh ah sangte van ti ko ka ti le nithum chung awreng einak a lei hma le tu he holh kho ti lo, tu zing tiang zong ah dam kho lo. Cucu thlacam piak zong kan herh ti van chim ka duh mi si. Hika zawn te ah a hmasa bik van chim ka duh mi cu caan zong sau ngai ko nain Khrihfabu Pathian nih a kan dawt i a ram kauhnak ding caah a kan hman caah a kenkip ah a kan ṭhek i khua kan sa timi khi van chim ka duh mi si. Cucu kan thluachuah pakhat a si ti kha van chim ta ka duh mi si. Le vawlei cungah pawngkam ṭhut ah a ṭha bik mi cu Pathian nih a biami pawng ṭhut a ṭha bik ti si. Mirum mi hna sin nakin ai dawhmi hna sin nakin ṭhut a nuam bik mi cu Pathian a theimi Khrihfabu sin ah ṭhut hi dir a nuam cem tiah an ti. Le kha cu um ko seh, tlawmpal tein van van chim ka duhmi cu kan Khrihfabu Pathian nih a kan dawt lam a kan hruai le tuchun ni ah straight dang pi kan um hna, kan karh hna. Cucu Pathian dawtnak a si lo ti kha chim awk chim chim ding a si lo. Pathian dawtnak lawng te si zei paoh hi. Cucaah cun kan kalnak a hram tein van chim ko ning law ti sim ah mission pawl kan ruat thiam ko. Hi ka in zinglei pathum a kan thawh le Darian pa kan hei lak lampi thluang thluan kan kalnak lamthluan kha Khrihfabu nan thlacamnak upa nan dihlak nan thlacamnak tluang tein kan kal thliahmah. Kei hna lebang cu kai hngilh le hngilh lo caan zeiti kum caan ka thei tawn lo, alam a hla tuk. State pathum van kal ding mi cu a fawi lo taktak khi si. Kan nih caan hna cun tlangval ca va nuam ngai ko nga. Kai kan kal le khuazei ka sim kan hngal tawn lo kei lebang cu. Kan va phan le kan hei chim ko ning law Khrihfabu hika ummi nih an thinlung put le an ruah ning, an cawlcangh ning, hika le an thinlung um ve ning le kan tlaihchan ning kong le Pathian sin i a thinlung an pek ning an zumhnak a feh deuhnak kong zong an chimnak kong kha tlawmpal te van chim ka duhmi si. Kan va kal i a hmasa Georgia timi si Tennessee ti dek si kan phanhnak kha kan va kal le hawi hlan cem ah hin Pu Ram Lian tin ah kan va kal. Annih kha an nu kha appointment kal ve an pa lawng kha khu le phak cun rak um ve bawmtu pahnih nei. Sau ngai cuka cu kan hmu kho ti lo. An ar le en hi pe thong hnih hrawng hlat cu si. Cucu kan hmu kho lo tluk a nai mi cu. A ruang cu phone line hna um lo ti kik kar kan chawn kho bak lo. Cun zoh sawn kan zoh ko hna. Le ti si mana derian pakhat nang na tari tha deuh la a zuatnak ah va kal law a lang kan zoh la kan ti le kan hei zoh le va kal le ar in cu mah duh sala va ṭawl va ṭawl le a va hmuh lian te kha le ti si hmanh ah kan hnawm ta hmanh siseh law cutin thlacamnak te na hon mi cu kan lawm tuk ti le a motor nih a kan phuak le kei lubang cu chung man ka lut lo a leng le kan ti ṭa le timit kar cit bantuk kan hnulei ah ne liam pa kan ke kan thlak le kan ṭhu le inn ah kan hong lawi min min kan van hngak le cuka zawn te van chim van tan ka duhmi cu min min nih a te khan mi kha van chim ka duh ta hi ka bia kan chung hrim hrim ah hin kan nu le vialte nih theih awk tlak tein tehte khan ka duh bak ko ti a te te khan a chim dingmi vialte zong nih a rak ruah ciami le a thinlung cu Pathian rian a ṭuanmi vialte kha ve kan Khrihfabu ca lawng rak si nu pawl ca hrimhrim rak ṭhat tuk ning Pathian kan theihnak kan kalnak ding ca le rak ṭhat tuk ning cucu min min zong a caan um cun Bawipa caan rak pek hna cu ka te tlun i tette khan i Pathian bia a ruah te zong a duh la ṭha tuk Bawipa na lam an hruai so in hmang chin seh hi bantuk Pathian nan thinlung cu rian a ṭuan mi cu sawsawh si lai lo Khrihfabu ca kan hei ti tha zong kan vai pe hna an pa cu cu ṭhiam ṭhiam si makhan um ko seh kan va lan rih lai ma kan va kal i vai ah Kan kal hi chim lengmang ahcun a sau tuk chia hru le kan khua ru hi pan sin kal le lam hi kawi lo ding peng cu kal mi kan si le Romalian in kan va pha le hika zawn te ar zuatnak khi zeiti pawn chuah luh khawh rak si lo nak rak um ar fa zuami hna a ti hna ar hna khi cu piat na tuk lo a fa hna zuami hna khi cu va zoh awk ṭha mi si lo minung va kal ah khin sining he ai kaih deuh rua lo le Romalian a vei ar in hi kan va ṭawl kho lo a inn tiang kan kal an inn hna cu hiti kan ruat ar zuatnak ti khin kan ruat hnga asinain an inn hi an ṭhat tuk ning hi zikhe tatai kan mah kan umnak bantuk te bak hinak ṭha deuh khi inn lian le inn ṭha ṭha an rak um cucu an cawk chih mi kha rak si le ja hi hi zapi deuh ruahnak ar zuatnak vok zuatnak kan ti ko mi a si ṭung lo hi hi Columbus ke inn nak pe ṭhat deuh hi tin hla si ka ti le anmah zong cu an vai lawm ngai hna lianlian hna cu bawmtu ngei makhan thlacamnak te kan ti khawh tawk te kan tuah kan va lan hika hena pa ten ah nizan zong capo zong in appointment nan la lo le si ko cu hei ti le a lam hi kan va kal nain phone line khi um lo le ani kha Pathian khuakhan ding khuaruahhar simi cu hena pa kan chawnh khawh lo tikah khan kan chawnh khawh lomi le a arin i an ṭhial kai ti a luh kha ai tong ai ton tik khan ti kha theh hau le ti kha an rak theh cuahmah cu lio te ah cun phone kan chawnh khol kan hna be dong khuan kan kal ne la kan ti lio ani cu ka ti thehnak cu inn a rak lawi cing e a rak lawi cing le inn leng te khin a rak dir cu ah cun zei thla si ti ah cun inn chung lu i thil thlen a rak duh tikah khan tawh a rak philh cel nge ve hoi van that ah inn leng rak dir kan hmuh cel nge khawh hon tum hlah usila maka zoh zoh kan zoh men hnga lo van that ah inn chung a hong kho lo pin lei kal zong tha phone ti lo inn leng rak dir le van that ah kan hmuh khawh le ti si man Pathian nih a kan tinh piak mi si ko Pathian khuakhan si ko inn leng te kan unau rual te kan kut te kan tlai le thla te kan cam cubang ten ka ngaihchia ngai ve ah kan duh ning tein bia van na ruah ta thla van cam mi lunglawmnak van chim te kan duh tuk na thil a si khawh lo mi te ka ruah khan ka ngaihchia ngai ngai keimah zong kha le cu ka te ah a thinlung chung ummi cu inn chung tawh van hon i amah a kut chuak te a theitlai te kha kan upa te na kan leng cu tiah bok nih khat te zong van choi kan motor te van khin zong kha a duh tuk ti khi a lang asinain caan nih kan pek lo te khan kut tlaih bu tein tete khan kan lawi ta ka siaherh taktak he na pa kha cun kan va lan ṭhan le an min zong kan phuh hna cu pakhat van thaw pat na kan va lan cang ko lo ma kha ma khan van thaw pat kan va pha le an nih an arin he an umnak in motor kan cit le minute pahruah kua hra kal cu si le an nih he inn hlang tein an hlan piak hna si Le annih pawl khat nih kha cu a lawng a lak lawng dih cang le a inn ah kan riak le zan 12 tiang kan ṭhu. Zinglei pathum in tlangval pa nih a kan thawhpi hoi le ralkap tu kan choi hoi le Michael pa ten na Michael te kan phanh khi ka lung a fim sasai ti lo kei le bang cu Pathian nih a kan dawt Khrihfa thla nan rak cam khi kan ṭhawng ngai kan van um tik Michael pa te nuam ngai kan van ṭhu dir le ai tinhmi vialte a philh viar ve hoi mah nih khan arti te hna an arti hna kan van ar hna kan zoh an ar in pakhat an van hon mi le bang cu ar khi min hmu bal lo a chungah pe zaruk hlat tak khi zon um le kut khei zoh na le Columbus lei hong mi kan si khei ti le ngo van chau la na nuam tak tak a hnu lei pawl bang cu cung hna kai le van kan zoh le kan na nuam ngai ve kan mah zong kha e hi hi ya that tuk tung khei ti mata khan an mah zong cu meithal hna kan tong kan nuam tuk tik khan arti rot a kan philh ve hoi ai a va kan chawnh ve sinain a tha ko dam te kan khei ti cu ka Michael nu te an te te khan ning an rian tuannak ah Pathian nih thlaw chuah hna i an cawlcang an ngan an dam ning kong tetten khan tikah hin a nuam a nuam tuk ka theih a nuamnak kan theih khunnak a sullam cu Khrihfabu thlan dan ram camnak kha si a ruang cu state pakhat hnu pakhat khan a ṭhial tikah khin motor ya thla um lamki kuai ya thla um zan le mui ah lamki kuai kal awk a ṭha lomi thil le ruah lopi a tampi cu chungah sangte zong Pathian nih lam a hruai amah nih a kan ṭhit hruai le darian pa hna cu kan kal ni hna kha hmai ṭhu hna kan mit ku ti le hnu ka ṭhu hnu a ṭhu le a kan ṭhih thluahmah ko hnar thluahmah kan mah pani lawng cu chawn lo san hngilh tang ka sian kan um cucun Michael pa te in khan vaya ramduh pa te kan van ṭhial ramduh le nau hna kha a kan ku le mat kha kan reh le a nau pa te mitthli hna kha ruah he tam tuk Cutluk cu an rak kan hmuh ciami Khrihfabu tlaihchannak thinlung khi kan um ti an neihmi thinlung ka hmuh tik khan ah Bawipa nangmah thluachuahnak pe hna law hi ka caan saupi um loin Khrihfabu hmun khat te khua kan sak ṭhan khawhnak cu thluachuahnak tampi pe ko tikah ka thlacamnak zong va si ve. Cu ka kan tlon lenpi kan ṭhu kan dir ti rawl kan ei kan nuam le te khan vai ah arti le bang cu a kuai la ti phan lo cu motor tlum tiang a kan sanh ding khi an si. Makhan de ti si hmanh ah caan a kan pe ne lo te tiah nan si pa te kan hong riak. Dan sipa cu capo nan sal kan mah lam ah kan zoh ruang a dang pi zoh a dang pi zoh le zan le bang ah cu bang kan hmu kho sai lo chu ne zan hi ma kan ar ti channak cu kan va kal le zeitin ka ti le a kan zoh ka dang pi zoh diam le a ho le kan mah le hoi tung le ya ar zuan dan kan hnu pe na zual mat deuh ko khei ti le khei capo len le ma ta khan nan sipa zong chai nuam tuk Khrihfabu nih thinlung tak thla kan cam i kan kal i kan lam a tluan i kan hmuh khawhmi kha a chim in khin chim awk a ṭha lo. A sunglawi taktak. A ruang cu anmah nih tehte khanmi chung le sau tuk ding a si caah khan mu. An tuahsernak kong ah Pathian nih lamhruainak nak kong hna Khrihfa pu nih thla kan campiak ko timi an tehte khannak ruah tikah khin lung ai lawm tuk. Um cim ding ka si lo. Atu zong hi ka ah Caan kan suai viar hnu i kan kalmi si. Kan suai hnu i a kalmi pawl zong kha thaizing kip tu te pastor le sangte nih khan Vantin par te hna Borem pa te hna kha an len ṭhan hna lai. Cleveland kalmi ummi zong kha tu tlawmpal kan kal thluahmah la. Le chim duh cemmi cu hi bang nan khual chim awk a tlak lo ti kha nan ruat lai nain chim awk a si komi cu kan Khrihfabu Pathian nih zeitluk in thlaw kan chuah timi khi tehte khannak chim ka duh cemmi si. Tuchun a kenkip a kan ṭhial a kan varhtermi hi Pathian thluachuah a si ti kha kan chim kan rel a hau, kan tuak a hau. Tuchun a kal a duh bak phaisa tor a nei kon ar zawtnak a awng mi lumin tampi a kal kho lomi mu qualify lomin tampi ko. Na kan Khrihfabu ah tu kan kal ciami dawng ruk ah atu a da chapmi dawng si dawng riat dawng hra luk le kan phan lai. Hi chungah caan ṭha caan rem a kan petu Pathian a si lo a ho hmai a hman a si lo ti kha kan ruah bak thla zong kan campiak hna a kan anmah nih pung-hma te kan campiak peng ve. Zarh hnih a khat te Tennessee lei kan khawm an ti le cu ahcun kan pum cu a um hla sa nain kan thinlung cu khan um ko ti peng khi si. Cu an thlacamnak vialte cu mi zapi an vai cawh mi si nain Columbus chan thlan cam ko cu. Cucaah cutluk cun an ṭhut dir te si le voi ah ka ruahmi cu sehpiozi kan um Malaysia sehpiozi kan um vok zuat hna kan um kha ka thinlung hong cuang ngai. Phun le hmat nan mitthlam cuan khawh si ko vok ar timi zuatnak cu a sining nan theihmi si ko. Nan Khrihfa hi ka Khrihfa bu vialte thinlung chuak nan um ahcun tuah ko u. A ruang cu Khrihfabu Pathian dawh kan karh ko tinak kha si. Kei ka ca tu ahcun arti cu ka char ve ko hnga ti khi ka ruat. Arti char ka ka huam ngai dawh ka si nain a har cem an ti. Nifatin vialte nih khi sushi sushi le arte char ah khin arti tlawmpal a ol deuh la ka zumh. Sushi cu punghman bak zarhpini tiang nan ti le zarhpini an zarhpini an nih khi cu an char le a caan ah khin a dih si le an vai din ko. Cuti um min si le rian har ngai cu a lo nain an tha dam ngai. Cucu a ti kho hna nan um si ahcun Khrihfabu kan karhnak khi kan ṭhanchonak si ko caah nan thinlung ta chia ko ti kha ka van duhmi si. Le donghnak te van chim ka duhmi cu ti si hmanh ah Khrihfabu nih thlacam kan herhnak kong tetten khan peng ko mi khi kanmah cu thla kan cam piak na kan da cam ton i Pathian cu thazaang kan lak biapi taktak ti kha van chim ta ka duhmi si. Tuzing ah tlangval deuh hmanh nih van chim lo ke upa cem nih ka van chim tikah chim zio zong ka thiam lo a tlinh zong ka tlinh lo caah khan ei ti si man biapi bik ka chim duhmi cu Khrihfabu Bawipa nih thlaw kan chuah a kan ṭhanchoter ko. Cucaah thlacamnak hi daithlang hlah usih. Kan ti khawh tawk te Pathian sin thla kan cam ciomi nih hin Khrihfabu thinkhat lungkhat in a kan funtu si ko. Kan umkalnak vialte ah a kan hupphengtu a kan kilvengtu si ko ti te kha donghnak te van chim ka duhmi si. Tampi lawmhnak ka nei. Zapi te kan dir hna lai. Vailamtah ralkap ka si maw? Bawipa hnu ka zul maw? Amah rian ṭuan ka ṭi lai lo. Lai. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. Tuchun zong ECBC Mission Sunday sunglawi tein kan tuah khawh caah kan i lawm ti te kha van chim ta ka duhmi si. I kan chairman nih chim bantukin mission hi rak um hlah sehlaw tuchun hi nang le kei zong hika a um ding kan si rua lo tiah a chimmi kha a hmaan taktakmi si. Tuchun caan zongah kan Khrihfabu mission kan ṭuannak hi nikum kum hmasat in COVID si ko hmanh sehlaw kan mission ṭuannak tete hi ai pehtlai thliahmah ko ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Hi tukum 2022 in 2023 a kan hruaitu hna kan mission upa hna cu zaangfahnak tein hmanthlak kha van kan tarpiak ta u law van kan dirpiak ta u law kan hruaitu hi Pu Ram Hlei Thang chairman a si. Si Pu Ram Hlei Thang van kan dirpiak siseh cun Pu Tluang Za Iap hi secretary a si. Cun Pu Duh Lian Duh Sang kan ngunkeng a si. Hika upa lei in upa Kam Bik, upa Duh Bik le mipi lei in hika Pu Jonah Cung Ṭha Lian, Pu Van Biak Hmun, far pakhat te kan neihmi Pi Sang Chin Kai cucu hika ah na kan hmuh ko lai i a dirmi hna hi tukum cu ṭhawng taktak in mino lawng te an si. Thazaang in a ti khomi an si, fimthiamnak an ti khomi an si, ruahnak ṭha taktak a neimi an si. Capo seih ti zongah hika upa kam bik kan i neih fawn i mission pumh cu a nuam taktak mi bak ka si. Hi zang hi tu chun caan ah 2022-23 mission a kan hruainak ding ah hin ṭhawng taktak in a kan hruai lai ti kha zumhnak a um i cun mipi zong nih thazaang pe hna usih law nan thlacamnak he nan neihchiah he hi mission rian nan ṭuannak ah bawm hna usih ti te kha van forhfial ta hna ka duhmi si. An dihlak ca lunglawmhnak in zapei bengpi hna usih. Kha kan i lawm nan ṭhu kho. Siseh mission rian kan ṭuannak ah cu hlan i kan kal ciami zongah mission rian kan ṭuanmi tete an um i a bikin pakhatnak ah van ka tuahpiak ṭhan ta u la zaangfah tein si. Khika mission rian kan ṭuanmi ah Bangladesh ah Obadiah Ministry tiah kan ti. Cu Obadiah Ministry cu Sia Lal Thang Zel nih a hruai hna i Sia Lai Chawng le Sia Van Neih tiin an ṭuanmi a si. I kum fatin te kan ṭuannak hi a hramthawk in cun ka van chim lem ti lai lo i tukum ah khan a thar bantuk tein hika Reverend Suan Thawng Hlawn Ceu nih khan rak kan pehtlaih i tukum ah voikhatnak te kan bawmh i hmailei ah zeitindah kan bawmh te lai maw bawm te lo maw ti kha atu hi a thar kan bawmhmi si i cu chungah cun hika ah rian an ṭuannak tete thawng a van kan thanh i van kan next piak ko. Oh, si. Khikhi Sia Lal Thang Zel cu si i biakinn Bangladesh ah a si i biakinn phunhpuai an tuahnak ah amah hmanthlak a si. Sia Lal Thang Zel hmanthlak cu a si ti te kha van langhter ta ka duhmi si. I Sia Lal Thang Zel le a nau le rian an ṭuannak hi Pathian nih thlaw a chuah ngaingai hna. Nikum zongah hin minung tampi tipil an pek hna ti kha nikum ah kan langhter cang i tukum tu cu kan van langhter ti lo. I tukum i a thar kan langhter duhmi cu zeidah a si ti ahcun Reverend Suan Thawng Hluan Ceu nih tukum i kan bawmhmi te nih. theipar ṭha a van hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun tipil minung pariat a pek hna i cu minung pariat a pekmi hna cu kan i lawmh taktakmi le kan i lunghmui taktakmi an si. Cu hna cu a ka van thiam deuh lo i zaangfah tein nanmah nih rak kan piak ko ne u. Vei kha Suan Thawng Hlawn Ceu Ministry nih April ni 20 ah zumtu thar pariat tipil a pek hna. Aw khi khi si. Khite khi kehlei kam khi tipil a pekmi hna cu an si. A kan i lawm taktak, kan bawmh ka te an si. Phaisa hmanh tampi kan bawmh khawh lomi hna an si. Sihmanhsehlaw an rianṭuannak hlawh a tling ko ti te kha van langhter ka duhmi si. Orhlei kam khi anmah an i pumhkhawmhnak an fa an nau le kha ministry rianṭuannak ah tiah healthcare training an tuah i cu healthcare training i an i thlakmi hmanthlak te si ti te kha van langhter ka duh. Cun Suanthawn Hlawn-ceu te an i pumhnak biakinn te hika ah kan van hmuh ṭhan i kehlei te khi an i pumhnak biakinn a si i minung tlawmte zong an si kho men i khattelei khi an Khrihfa upa kan ti lai cu zumtu thar an hmuhmi an hmuh an tonmi an si ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Hi cu ve bantukin annih hi tukum mithar hruaitu thar nih an bawmhmi an si. A hlun deuh zong nih khan an rak ceih khan piak hna i hi a thar nih an van peh ṭhanmi si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Hi cu ve bantukin ECBC Khrihfabu nih rian kan ṭuanmi ah hika zeidah kan ṭuan ti ahcun Kankaw peng Yisin khua ah hin mission field nikum 2020-21 22 i a rak ṭuanmi nih khan Kankaw field Yisin khua hi inn le lo a kan cawkpiak i cuka te ahcun Kankaw Baptist Association he pehtlai in cu i a kan zohkhenh piaktu cu Sia Reverend Mang Tling a si i atu tiang Covid lio ah ral lio ah kan sayapa saya Weila kan ti i cu zong cu inn ah um ngam loin a caan ah zaam a caan ah ramtang ah an va riak i cu ramtang an riahnak in atu zong cu khua an phan cang i cu bantuk te cun rian an ṭuan i an khuami zong nih nizan tihni ah kan i chawn i an khuami zong nih an bochan ngai i hawikom zong a ngei ngai ti kha thawng kan theihmi si. Zaangfahnak tein Siaweila te innchungkhar te kha khika Siaweila te innchungkhar an si i tuan deuh ah khan fa pakhat te an nei i atu Covid lio ah fano an neih tharmi te kan van hmuhmi si. Mission rian kan ṭuannak ah kan ṭuanka ahcun minung pathum an si i pakhat an karh ve ti kha thawng kan van thanh ta hna. Hi cu lawng si loin kan Khrihfabu nih ICBM he CBC USA rianṭuannak ah kan i tel ve i cu kan i telnak ah cun kan nu le hna nih Sia Singling Om Antioch Baptist Church timi Mindat Myone an si nain Kanko division ah a ummi an si. Cu hna cu le kanmah mission department nih an zohkhenhmi Saya Phuaiyom ti a si i anmah belte hi atu i ICBM director a simi Reverend Van Thawng Lian kha kan chawnh ko nain annih hi update ngaingai rian cu an ṭuan ko nain Mindat peng an si ve caah tlik le lek kha a tam ngai i a ṭuan cu cu an ṭuan ko. Asinain hmanthlak update hi kan van nei kho rih lo ti te kha van langhter ta ka duhmi si. I ICBM in kan ṭuanmi hi tu tutan ah Singling om siseh, cun Phuaiom siseh, cun atu lio caan nikum ah university student hi minung pahnih kan rak zoh hna i cu hna cu Thang Sing le Khin Khin U tiah ti a si. Atu hi siangkai cu an kai kho ngai lo nain online in an kai i cucu ICBM ah rian kan ṭuanmi an si. Cu ve bantukin kan sister church a simi Rengkun ah YLBC he rianṭuan kan i tim i cu hna cu nikum zongah hi YLBC nih hin a su chin sinah missionary an ṭuan i mission rian an ṭuan i minung pariat an thlah hna i cucu nikum kum hmasat i kan chairman hlun a simi upa Siam Lian he kan va tlun lio ah meeting kan tuah. Hi nan missionary a simi minung pariat hi kanmah nih lahkhah kan i pek hna lai i nanmah a ṭuantu nan si lai tiah capo biatak in ka ti hna i an senior pastor pa nih nanmah nih pei kan thluachuah vialte cu na kan lak piak lai cu cuticun a si kho lai lo tiah capo biatak in a ka ti. Cucu kan sister Chat nih rian an ṭuanmi si i cu lawng si loin an van kauhchohmi te cu education center kan sa lai an ti i cu education center ah cun nikum kum hmasat ah khan tingza le tingkul le tingnga zong a bawmh zong kan rak bawmh cang hna i tlawmpal ah covid a van thian in ra, rai siseh ral siseh a van ṭian in cun cucu thok colh ding kha YLBC he kan neihmi si ti kha van langhter ta ka duhmi si. I CCU ah siangngakchia kan zohkhenhmi hna an um i minung pahnih an si. Cun kan Khrihfabu chungin a rak zohkhenhmi zong kha kan um i kum fatin te ai peh ko lai. Cucaah cun kan Khrihfabu in pumpak in a zohkhenhtu tete kha thawng zong nan i thanh ko lai nain hika in tukum ca zong ah khan pehtlaihnak rak tuah ṭhan te u law ti kha van langhter ṭhan ka duhmi si. I tukum ah Rengkun i Dalah timi ah kan nau le kan fale cucu YFJC tiah an ti. Cu YFJC cu Rengkun khin khattelei ral kan ti lai cu Dalah ah hin rianṭuanmi an um i cucu kan mission rianṭuannak zongah hika hruaitu ai tel vemi kan secretary a simi kha a kal zong a va kal ve bal i a hmuh zong a va hmuh hna i cu hna cu tukum ah tlawmpal te bawm ve hna usih tiah saduhthahnak an nei i tukum ah hin tingnga te kan bawmh ve hna i an caah ṭhathnemnak tampi a um lai ti kha ruahchannak zong kan nei i cucu Khrihfabu nih rian kan ṭuannak kha a si ti kha van langhter ṭhan ka duhmi si. I kan rianṭuannak ah cucu kan ṭuanmi hna atu tiangah a si i hi kan ṭuan ciami ah Pathian nih thlaw a kan chuah i kan kar kan hlanmi ah kan kalmi ah Pathian nih a kan umpi ko ti kha van langhter ka duhmi si. Hi hika Kanmah Columbus in siseh ramdang i kan ṭuan dingmi hna le ṭuan kan i timhmi hna hika ah saduhthahmi a um i cu saduhthahmi hna cu thla kan cam lio a si. Hmailei ah si kho te sehlaw ti saduhthahmi an si. Atu i kan tuah cuahmahmi kan hmuhmi zarh fatin in zarh fatin te Friday ah ningani zan ah innkip thlacamnak te hruaitu hna len an i tim i an len pah cuahmah mi hna zong an um. A caan ahcun nan innkip zongah an hong phak khawh men hna phanh lo zong a si kho ti kha van chim ka duh. Cun nithum zan ah kan i pum hna i sunglawi taktak in kan i pum hna. Ai manhmi paoh cu rak ra u law hi mission rianṭuannak ah hin tiah pumh zong kan i sawm hna. Cu lawng si loin hika ah tutan ah CDF medical thlopbulnak ding caah ti zongah bawmhnak kan pek hna i CDF, IDP le refugee bawmhnak zong kan tuah i cu lawng si loin CDF Thantlang center saknak ca zongah tlawmte kan i tel ve ti kha van langhter ka duh kan ṭuan ciami ah. I cu ve bantukin hmailei ah saduhthahmi ṭuan te usilaw tiah saduhthahmi life prayer ministry kan ti lai maw prayer ministry kan ti lai maw thlacamnak kan ti lai maw cu bantuk cu hika ah mission rianṭuannak in tuah kho te selaw ti hi saduhthah ngaingai mi si i a tlamtlin khawhnak hnga zong nanmah nih mipi nih thla campiak cio hna usih ti kha van i chap hna ka duh mi si. Hi filter zong hi tukum mithar nih hin chap kho te usila ti khi an saduhthah si i khua an cuan cuahmah ko. An mit hman ṭha deuh in an van i ṭat lio si, an van siam lio si, khua an van cuanh lio si. Khoika zawn ah dah kan kauh lai i khoika zawn ah dah ti kha an mit hman an van remh tiar lio si. I cu an cuanh khawh tik an va hmuh tikah khan fil zong cu chap ding kha saduhthahnak a si i cu ve bantukin Yisin khua i mission rian kan ṭuan cianak kha nai ah kan palai kan ti lai cu Reverend Mang Tling he pehtlaihnak kan neih tikah khuacaan hna a ṭhat a si ahcun hika committee zong nih an saduhthah cu Yisin i kan inn kan lo kha pher inn a si. Cucaah cun tlakrawh inn bakin i sa sehlaw dot hnih hna khi va si sehlaw a tang dot hna ah hin hall bantukin pumhnak tiang khin biakinn tiang khin si kho te dingin le missionary kan neihmi kha a cung dot hna a um silva a cung dot hna i pum i a tang dot hna a um ti bantukin saduhthah an suaimi si i hika mipi nih na kan bawmh lai i thla kan cam lai i thla nan cam lai i cu saduhthahnak zong cu ni ni khat khat ah a tling ko lai ti te kha hika van langhter ta ka duhmi si. I ECBC Khrihfabu nih mission rian kan i khinhmi Pathian nih a kan khinhmi hi tu tiang Pathian dawtnak thawngin kar a hlang cuahmah ko. Kan nan pek nan chanhmi hi a sung hrimhrim mi si lo. Hika kan bawm cio law mission rian hi ṭuan cio ko hna usih. Thluachuah hmuh kan duh si ahcun mission rian hi ṭuan ko hna usih ti kha van i sawm hna ka duh i mission rian na ṭuan a si ahcun na tlacham bal lai lo ti kha Bawipa fialmi a si. Cucaah cun a donghnak tiah tette van khan ka duhmi cu nikum kum hmasat in kan Khrihfabu mission rian kan ṭuannak kan bawmtu dawngkhat hna an um. Cu hna cu an rian ṭuannak ah hin sushi ṭuanmi an si i kan missionary pakhat kha lahkhah a kan pek piak i cu hlan ah cun sushi hmanh kha an tuah thiam ngai lo. An sushi hi thong hnih thong thum te si. Asinain Pathian rian van ṭuan ciammam i a timi cu na holh sual lai ti khi ka phang ngai i siapa ti kan sushi kan ṭuan cawk bak lo ti. Bawipa min thang ṭha si ko seh. Cutluk in Pathian nih thlaw chuah hna caah khan nang le kei zong pumpak cio mission rianṭuan hi i tim hna usih. Hi mission rianṭuannak ah hin thazaang pe ve hna usih law kan rianṭuannak kha Pathian nih mithmuh le kuttong in thluachuahnak a kan pek cio ko lai ti te kha donghnak ah van langhter ta ka duhmi si. Nan dihlak Bawipa in thluachuahnak an pe ko hna seh. Lawmhnak tampi kan ngei. Hramthawk thla kan campiaktu siseh, hla kan hruaitu si hna seh, thawng kan thanpiaktu si hna seh, atu ah mission kan cawlcanghnak report a van petu kan pastor pa siseh, nan zapi te cungah khan kan i lawm. Pathian nih hmailei nan pumpak ca Khrihfabu ca le ram kawhnak ding ca khan i hmang ko hna seh tiah van chim ta duh. Le atu cu thawhlawm a khawl dingmi ka hmai van chuak u law makha khan hika zawn ah Pi Sang Chin Kai nih khan solo a van sak te la le khakha Bible ca ka van rel ta la. Malakhi a ngan pathum a hme pahranak cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u, cun ka inn chungah cun rak rawl um seh. Ka hneksak tuahngatu van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo, thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh kan thlet hnawh hna le aa hnawh hna lo, zoh tuah ngetu tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Kan cathiang relmi Bawipa nih chun pek pek ko seh. Tu cu thulom khawhnak caan si ko lai. Khrih ruangah lamkaltu hna cu hremnak le thir cincik hna zong ṭih loin thawngṭha aupi ah thil i tiin kal un pek zong a poi lo an ti tuarnak ah an nun an ui lo hremnak cu an ṭhawnnak a si. A zaang thar an la biatak in an nun hnem tawn hna. Annih cu dawtnak lungput in thlan ti he thawngṭha aupi hna thisen in rolung an rak phun an caan ṭha Khrih ca hmang tawn hna nun pek zong a poi lo an ti tuarnak ah an nun an ui lo hremnak cu an ṭhawnnak a si thlacam in thazaang thar an la biatak in an nun hnem tawn hna. A fak bik hremnak pek an si. Van bawi min nan hlawt lai an ti. An ṭih lo zumhnak in tuar hna. Ruahchannak ruangah an i lawm. Nun pek zong a poi lo an ti. Tuarnak ah an nun an ui lo. Hremnak cu an ṭhawnnak a si. Thlacam in thazaang thar an la. Biatak in an nun hnem tawn hna. Zumhnak ah Khrih lamkal kan si. Ruahchannak kan ṭhawnnak a si. Dawtnak cu kan teinak a si. Tuarnak cu hlawhtlinnak a si. Nun pek zong a poi lo an ti. Tuarnak ah an nun an ui lo. Hremnak cu an ṭhawnnak a. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah, a lianngan tukmi biak kan biakmi kan Pathian Bawipa nangmah na kan dawt na kan zaangfah lam na kan hruai i ECBC member dihlak Bawipa nangmah nih damnak ṭhawnnak na kan pek i zarkhat chung kan karhlannak le kan cawlcanghnak vialte Bawipa nangmah na kan humhim caah ka Pa na hmai lawmnak bia kan chim. Bawipa tuchun ni zongah Bawipa kum khat ah voi khat mission Sunday zong sunglawi tein na kan phakter i hi vial minung zong Bawipa na bia kan thiang kan rak phan cang. Bawipa i kam kan rak phak tikah Bawipa taklawng salom Bawipa na rian ṭuannak ding caah Bawipa chawva in Bawipa sian khawt an ti khawh tawk te Bawipa nangmah sinah Bawipa kan rak put ṭhan cang. Bawipa nundam man siseh cheuhra cheukhat in siseh Bawipa kan Pathian na rian ṭuannak ding na ram kauhnak ding caah Bawipa an sin khawt kan rak putmi hi Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law Bawipa kan Pathian thlarau tlau tampi tlaihnak ding caah Bawipa nangmah nih kan hman piak ko tiah na hmaika zaangfah kan nawl. Bawipa kan Pathian hmailei caan zongah Bawipa atu bantuk kan Bawipa ṭuan kawl khawhnak kan pe ṭhan law Bawipa nangmah na rian ṭuannak ding ca le Bawipa na peng na ram kauhnak ding caah Bawipa kan Pathian hi nak tam chinchin na pe khomi kan si khawh nakhnga pumpak kan nunnak cio ah Bawipa nangmah na ṭhawnnak kan pe law thazaang kan pe ṭhan ko tiah na hmaika zaangfah kan nawl. Bawipa pangpar zong in siseh Bawipa phunphun in Bawipa nangmah sinah kan rak putmi hi nang nih kan cohlan piak law Bawipa kan Pathian hmailei ah Bawipa hi nak tam chinchin a cak khomi a pe kho ṭhanmi le na rian zong ah hi nak tam in a kau khomi kan si khawhnak ding zong Bawipa nang tu nih thlaw kan chuah ṭhan ko. Kan kan na pekmi kan chawva kan nunnak Bawipa nangmah na kut chung pek buin na fa Jesuh min lunglawm tein thla kan cam kan biak minung mi kan Pathian. Amen. zapi tein dir hna usih. Tuni kan rel dingmi cu Galati a ngan paruk a hme 11 in 18 tiang. A tlangpi ah ralring peknak, hmanun bik le biakchomnak kan rel dih hna ahcun rel ṭi hna usih. Hi ca kan kuatmi hna hi ka kut hrimhrim in ka ṭial i cafang lianpi in ka ṭialmi rak zoh hmanh u. Lenglei thil ah porhlawtmi le aa uangthlarmi hna hi nanmah cuarpar tan hnek an duhmi hna kha an si. Cu an duh cu Khrih vailamtahnak kongah hremnak an in nakhnga lo ca men ah a si. Cuarpar tannak phung a zulmi hna nih nawlbia cu an zul ve hlei ṭung lo. An cuarpar i tan hna seh ti an in duh hna cu pumsa phun kan chimmi hna hi an zul ti i thangṭhat an duh caah pei a si ko cu. Kei cu Bawipa Jesuh Khrih vailam thawng hi kaa porhlawt ko rih lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Cuarpar tan le tan lo cu biapi a si lo. Biapi a simi cu ser tharmi si hi a si. Hi phun an nunnak ah a zulmi hna cu daihnak le zaangfahnak kha an cungah um ko seh. Pathian nih dihlak cungah um ko seh. Ka bia donghnak ah ahohmanh nih harnak ka pe ti hlah u. Ka phung chung i a ummi Jesuh sal ka si cu a langhter ko. Ka u le ka nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih vel cu nan dihlak cungah um ko seh. Cathiang kan relmi cungah Bawipa in thluachuah in pe seh. Hallelujah. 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 Lianngannak le sunparnak khatmi Jehovah ka Pathian, na fale kan zong hmanh le Bawipa kan din ruang si loin kan fel ruang si loin Bawipa nihin ni caan ah ngandamnak na kan pek ca kan i lawm. Bawipa na min kan thangṭhat. Hallelujah ka Pathian nung kan Khrihfabu hi kan zong hmanh Bawipa minung sinak cun Bawipa santlai lo le Bawipa sual palhnak lawng te Bawipa khatmi kan si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nan kan sual kan ngaithiam ṭhan. Bawipa nang nih Bawipa na thiang thlarau Bawipa kan leng ṭhan ko tiah na sinah thla ka cam. Hallelujah ka Pathian nung Bawipa cu lawng silo Bawipa tuni caan ah Bawipa mission pumh hna cu Bawipa dam tein Bawipa kum khat chung i kan phak bal lomi ni le caan hna Bawipa mission pumhnak caan ṭha na kan pek ca zong kan i lawm. Bawipa na min kan thangṭhat. Hallelujah ka Pathian nung mission rianṭuannak ah Bawipa kan Kawlram ah Bawipa Rengkun ah siseh Bawipa kan kaw chungah siseh Bawipa kan ṭuannak chungah Bawipa nang nih a thar thluachuah kan pek piak lo Bawipa lam kan hruai lo Bawipa hi nak in Bawipa kau chin na ram caah Bawipa ṭuan khomi kan si khawhnak ah Bawipa na sinah thla ka cam fawn. Hallelujah ka Pathian nung Bawipa cu lawng silo ka Pathian Bangladesh i ummi Bawipa kan rianṭuannak chung zong Bawipa mission kan ṭuannak chung zong Bawipa nang nih a thar thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko tiah na sinah thla ka cam. Cu lawng silo ka Pathian nung Bawipa hi ka khua chungah Bawipa ummi kan Khrihfabu kan pastor te sinah seh Bawipa innchungkhar sinah seh Bawipa nang thluachuahnak pe ṭhan hna law hi Bawipa Khrihfabu a kan hruainak chung zongah Bawipa nang na thiang thlarau Bawipa lam hruai hna law Bawipa hi nak Bawipa ṭhawng chin Bawipa nang nih Bawipa an theih khawhnak kha Bawipa na sinah thla ka cam fawn. Cu lawng silo ka Pathian nung Bawipa inn kip ah na thiang thlarau kan leng ṭhan law Bawipa na cathiang kan hmuh bantukin Bawipa inn kip ah Bawipa oh Bawipa na cathiang Bawipa Johan chung kan hmuh bantukin Jesuh le mi Bawipa minu an i ton tikah Bawipa mi mipi nih Bawipa an theih khawhnak kha ding caah Bawipa. thawngtha va chimh hna tikah Bawipa kanmah pum hrimhrim Bawipa na Thiang Thlarau Bawipa kan Jesuh Khrih kan ton nan ti bantukin kan Khrihfabu nih nangmah na dawtnak hi Bawipa a thar kan ton khawh nakhnga Bawipa inn kip ah na Thiang Thlarau kan leng ko. Hallelujah ka Pathian Bawipa. Hallelujah. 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 Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa nangmah tel lo cun Bawipa hnamnak um lo. Kan nunnak hi Bawipa nangmah ta si zia kan hngalhter lo. Bawipa inn kip ah na Thiang Thlarau kan kan cawnpiak. Nangmah lo cun Bawipa hnangamnak um lo zia vawlei cung chawhlawn le Bawipa thilri vialte Bawipa hnangamnak um lo, hnangamnak um lo, Bawipa lawng ah hnangamnak um. Hallelujah ka Pathian Bawipa ti ni caan ah Bawipa kan chawva kan hna kan ngam lai i Bawipa nangmah na dawtnak thei lo in Bawipa hi vawlei cung ah chawhlawn ah Bawipa a zuangmi kan si lo nak kha Bawipa inn kip ah hin Bawipa nang na Thiang Thlarau kan leng ṭhan Bawipa nang kan umpi ko. Hallelujah ka Pathian nung Bawipa tak Bawipa nunnak in Bawipa kan naih i Bawipa nangmah nunnak ah Bawipa ai thar a thar Bawipa nunnak thar kan neih khawh nak kha Bawipa nang na Thiang Thlarau inn kip ah Bawipa na Thiang Thlarau kan leng ko. Nangmah na dawtnak hi kan herh hringhran ko, na zaangfahnak kan herh ko. Nihin Bawipa nangmah kan herh ko, Bawipa nangmah kan herh ko. Bawipa nangmah nih Bawipa na Thiang Thlarau kan leng law kan khua chungah hin Bawipa hi ka Columbus khua chungah Bawipa Laimi vialte hi Bawipa nangmah na dawtnak hi Bawipa kan herh zia Bawipa a thar kan hngalhter law nangmah dawtnak hi a tak in kan tem khawh nak inn kip ah na Thiang Thlarau kan leng law hinak in Bawipa nangmah na dawtnak hi a thei khomi kan si khawh nak nangmah nih na Thiang Thlarau kan kan umpi law lam kan hruai ko te na sinah thla ka cam. Tuzing tu tuchun caan bantuk Bawipa hmalei caan ah nangmah thangṭhatnak Bawipa a ra kho peng mi kan si khawh nak kan nunnak kan caan vialte na kut chan bu in khamtu Jesuh na min thiang bik lawm thla cam ka Pathian nung. Amen. Nan sinah zungzal in kan umpi hna lai. Hladawh a kan rampiaktu EC BOF mino nan ca nan zapi cungah kan i lawm. Nan hla ngaih cuahmah ah khan min pakhat pek kan duh hna. Cucu cu hlan ah khan cun ECBYF hlaremh bu ti ka si tawn le kan zoh hna le nan aw lawng ṭha lo nan mui zong ai dawh viar le Khrihfa bu a bochanmi zong nan si. Cucun hmailei ah nanmah nih na kan hruai fawn te dingmi si caah khan ECBC par tiah tu in pek, min pek kan duh hna. Le atu cu kan donghnak lei kan pha cang. Solo satu, thlacamtu, nan zapi cungah khan kan i lawm le atu ni i thawngṭha a kan chimtu dingmi hi kumkhua lei zong in kan pa a si. Cucun thlarau lei zong in kan pa ṭhiamṭhiam. Cun kan sang chung zong kan Khrihfabu zongah a mui kan hmuh ah khin cun zei bia chim lo zong kan hna a ngam. Le tuchun zong ah hin amah nih thawngṭha van kan chimh lai caah khin a ngaih zong khi kan ngaih fawn. A bik in mission upa le bang nih hin cun khi amah nih hin a kan dirkamh ruang khin si rua kan hna kha ngam meeting zong ah khin kan hlawh a tling zeiti bia kan chim le kan khan zong ah khin ka pa nih kan telpi ko ti kan ruah tikah khin khi kan i lawm kan hna ngam le cucaah cun atu cu ka pa nih khan thawngṭha chim cang lai caah khan kan zapi te khan ka pa siseh Pathian Thiang Thlarau sawmnak siseh kutbengh bu he sawm hna usih. A sunglawi tukmi caan ṭha a kan pe ṭhantu kan Pathian hmasa bik ah min thang ṭha si ko seh. Caan sau ial te a van kal cang. Sermon zong kha voi hnih hrawng a kal cang ti khin ka ruah nain vawlei khamhtu Jesuh kong sermon ngaingai um lo tikah um rih lo caah lungsau tein a a ṭhu peng ko tu nan cung zong ah khan ka van lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Biakinn khat pin nan hong chuak i kai lawm tuk. Keimah thawngṭha chim hna hi nan thei ko na nain lungsau tein nan honmi hi biakinn nan fuhmi hi Pathian nan duh Jesuh nan uar ruangah a si ti te kha ka hmuh tik khan kai lawm tuk. Hla kan sak lengmang mi 277 ah khin Jesuh a dawmi ra nan lawmhnak langhter tuah nannih dihlak hla sa tu o ti se. Pathian hngal lomi nih hlasak cu a lin ko hmanh hna selaw vancung bawi bik fa hna hla cu kan sak theu ko lai ti kan Pathian min thangṭha si ko seh. Pathian a tlaihchanmi dawh Jesuh a tlaihchanmi hi biakinn a fuhmi kan si ko. Tuchun caan ah minung tampi hi bantukin mission upa nih caan kan hman lio caan ah biakinn nan honmi hi kan rak i lawm tuk ve i Bawipa zong ai lawm tuk lai ti te kha van chim ta ka duh. Tuchun caan ah tlangtar bantukin tawite chim ka duhmi cu minung nih Khrihfa a simi nih kan uar ding bikmi le kan ngaihzawn ding cem dingmi le a kong zong kan chim cem dingmi cu Jesuh a si ko ti te kha van chim ta ka duh. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Kan nih chung hi mi capo chung kan si i ka fale zong hi capo an thiam. Ka fanu le tete nih hin anu bia hal ve tawn le ka nu ka pa nih an helh lio ah hin zeitin thla ka pa rak um an ti cu. Anu nih ai thawh zau le na pa le inn hi kan inn chak lei ah si le duh le zan nungak a len a lawi ah hin kan inn lei kap zong an lawinak si tan the pa ten lei zong an lawinak a si le na pa nih a ka uar hna cun kan inn lei rumro na lawi ti. Chokai pa hlasak a har thlathlak he tingtang ai tum pa le van thei seh te le kan inn hmai hrawng ah a duh tharik bak in la ai sak tawn le a ti le ka fale kha an nih chuak ngai. Ka pa hmaan mawn ka ti le a hmaan ko. Na nu ka uar lio sele ka celh na lo bak in chokai pa an in an in hmai ah hla ka sak ko ka ti bak ve ko. Le kei nih kai thawh ve le ka nu te zeitin thla um ve ti le aw hla ka van sak na nu nih a theih bak khan tlangval he khat thup in chung an thu tawn le ka aw van theih bak khan an inn khar a hon tappi mei kha al ngang an a van ti tawn le van hmu seh ti le an in hmai ka kal pah an an in leng ar bawm hna lang viar tawn ka ti le ka fale kha an nih chuak tuk. Cuticun uarmi kan neih ahcun ka aw van thei seh ti kha kan duh bak ko cu. Ka fale chimmi kha a hmaanmi dawh si cu. A hmaanmi si. I phel awk um lo. Nungak nih a kan uar ahcun tereu hngakmi nungak khi a kan uar nawnmi A lang i an van kan hmuh ahcun an hawi an chawnhnak khan an aw thang deuh bak ko cu van thei seh ti an duh cu. Cucu minung kan sining si. Marka a ngan pahra chungah Bartimu mitcaw pa kha Jesuh a kal ti kha a theih. Cu bak ahcun Jesuh hi ka uar tuk. Jesuh nih damnak a ka pek khawh. David fapa Jesuh nih damnak a ka pek khawh ti a theih tikah an thlauh len ko a hna na kan cheh tuk ah a cu riru na au cu ngol ko tiah a pawng ummi nih an thlauh nain David fapa Jesuh ka zaangfah tuah tiah thang chin chin in au a ti. Kan Pathian min thang ṭha si ko seh. Cu a aw a thangmi na dawh Jesuh kal kho lo in a tlaih ko cu e. A kal saling bak ah Bartimu mitcaw pa aw nih Jesuh a tlaih i cu pa a aumi cu van au a ti le au hlah ti a thlauhtu hna lehlam nih khan cu na tha nuam ko an auh cang cu an ti. Kan Pathian min thang ṭha si ko seh. A thlauhtu lila kha interpreter Pathian nih a herh ahcun a thlauhtu lila nih dawh an auh cu ti an chim ko cu. Cucaah cun tuzan lei ah kan chim khawh tawk te chim kan duhmi hi Jesuh lawnglawng hi kan uar awk, a biakinn kan fuh awk, kan tlaihchan awk, a dang ngaihzawn ding dang kan nei ti lo. Jesuh bak si ko ti te kha caan tawi te i ruah hna si ti kha ka van duh i cathiang hmun thum ah ka van rel ta lai. Pakhatnak ka van rel dingmi Johan thawngṭha a ngan panga a hme 39. Johan thawngṭha a ngan panga a hme 39. Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl. Cu nan kawl cu Cathiang chungah cun zungzal nunnak kan hmuh hmanh hnga maw tiah ruahnak nan ngeih caah khan. Kan hmuh hnga maw tiah ruahnak nan ngeih caah a si. Asinain Cathiang nih an dihlak in an chimmi cu keimah kong a si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. A chimtu hi Jesuh si cu. Nunnak kan hmuh hmanh hnga maw tiah Cathiang cung ka a khup a thal nan leh le nan dot thlat len nain a ngaingai ti ahcun Cathiang nih a chimmi vialte hi keimah Jesuh kong a si ko ti kha hika zawn te hin a van fianter. Cun pahnihnak van rel ṭhan ka duhmi Johan thawngṭha bak an kan kan rel lengmang mi te ka ti ṭhan ve lai. Johan thawngṭha a ngan pathum a hme leiruk. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah cun Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo. Vawlei khamhtu si awk tu ah pei a run thlah ko cu. Cun pathumnak van rel ṭhan ka duhmi Efesa cakuat pakhatnak. Hika hi Pathian a ropuinak le Pathian thiltum zawn a van langhnak te a si lai i Efesa cakuat pakhatnak oh si Efesa cu cakuat pakhat lawng si ko le mu. Efesa cakuat a ngan pakhat a hme pakuan ka van rel lai. Efesa cakuat a ngan pakhat a hme pakuan ka rel lai. Pathian nih a fimnak le a thil hmuh khawhnak in a rak i timhmi cu a hun tuah i Khrih thawngin tlinter a timhmi a khuakhannak a rak i thupmi kha kannih cu a kan hngalhter cang. A hme 11 in ka peh lai. Zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning le tinh ning in a kal ko. Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih amah mi si ding i a kan thim cu amah nih a rak a tinh mi a si ko i a hramthok tein tuah awkah a rak i khiah cangmi kha a si. Cathiang kan relmi kan lung a fian ko nakhnga Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan tawite caan a sau ial cang caah caan tawite kan ruah hna lai. Hi kan cathiang relmi hmun thum hi ṭha tein kan zoh ahcun van sermon lem hau lo khin thil kha a van fiang ngai ko ti kha ka ruah. Chim ka hman ngaingai tawnmi Pathian nih hin Pathian nih vawlei a siam tikah vawlei cung ah a dawtnak kha zeitluk in dah vawlei ah a ummi hna nih hin thei kho hna seh ti kha Efesa cakuat pakhat bantuk khan a hlan tein Pathian nih vawlei hi ser i minung hi ser i thingkung saram hi ser i zeitluk in dah sertu Pathian nih a dawt ti kha a fapa na caan a cut tikah langhter kha Pathian thil tum a si ti kha atu kan relmi kha si. Kan nulei hrawnghrang ah thi lo kan ton lio ka chim peng. Serhram thoknak serhram thoknak Genesis chung kan zoh tikah minung hi khuazei in dah kan i sem kha? Hi ka a ṭhumi vialte hi hringtu nu nan nei dih. Saram vialte hi hringtu nu an nei dih. Atu i kan hmuh khawhmi hna vialte lawng loin vawlei cung ah na mit nih a hmuh khawhmi minung a simi paohpaoh cu hringtu nu a nei dih i hringtu pa a nei dih. Hringtu nei loin vawlei ah a ummi pakhat hmanh kan um lo. Keimah hi ka nu nih a ka hrin i sihmanhsehlaw ka nu a hringtu pi le pu a ka lengmang tikah vawlei cungah minung ci a kan thlahtu Evi le Adam nunnak kan zoh tikah annih nupa he hringtu an nei lo. Adam he hringtu a nei lo. An kan cawnpiak zungzal bantukin Pathian nih vawlei tlak kha a lak le cuticun body a siam le minung pum in a siam le Pathian chungin a chuakmi amah nih nunnak thawte a khum i cu tlak ti cu minung ah a cang i Evi le Adam hluk in minung hi hringtu nu neih hram kan i thok i minung kan kawhthawhnak taktak saram an khawhthawhnak taktak in hringtu nu an nei lo. A kan hringtu hi vawlei a si ti kha hi cathiang nih hin fiang tein an kan langhter. An hringtu hi amaru na dawi peng ahcun vawlei si. Keimah zong hi vawlei in hrinmi ka si. Cucaah cun vawlei in hrinmi minung ka si caah keimah hi vawlei ah a kir ṭhan ding ka si. Ka donghnak vawlei ah a kir ṭhan ding ka si. Cathiang ah hmun tam tuk ah kan hmuh. Vawlei in siammi si caah tikcu caan a zat tikah vawlei ah a lut ṭhan lai tikah. Cu ruangah cun thingkung zong a tar chuahmah le thingkung a tar chuahmah a thi cun vawlei ah a lut ṭhan ko lai. Saram zong cuticun a lut ṭhan ko lai. Minung zong ka chim tawn kum 60 hna kan tlin tikah kan pum chungah fah kauhnak ti um thak um hram kan i thok cang cu. Rawh hram dawh kan i thok rawh hi. Rawh hram kan i thok cang hi. Cutluk cun minung chan a tawimi vawleipi kum thum ruk hrawng a kal cungmi cungah chan sau laimi nih kan timi hna kum 78 a nungmi hna ke awn chan sau ngai kan ti nain awn vawlei kum thong in tuak ahcun zubui mei can hmanh khi a ting lomi te lawng khi vawlei ah caan kan nei. Kan duh tal duh lo tal ah vawlei ah a lut ṭhan ding minung kan si. Cu chungah cun Pathian nih minung a kan dawtnak a muru langhter a timhmi cu hi bantukin vawlei ah hin an lut ṭhi ṭhan te lai, saram zong an lut dih lai, thingkung saram vialte an lut dih lai nain minung an chungah thawte ka khumhmi Adam nunnak ka pekmi thawte ka thawte a kengtu minung cu vawlei ah lut hlah seh, zungzal nunnak ah lan seh ti kha Pathian thiltum a fapa in a tuahmi Pathian minung taktak thawngṭha muru cu si ti kha hi cathiang nih an kan cawnpiak. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Vawlei ah kir loin lan hna seh ti in kan duh zungzal nunnak ah. Cucu a fapa Jesuh in a tlinter tikah cu Jesuh thawngṭha cu a kenkip ah chim hna seh, a kenkip ah chim hna seh, a thei lomi hna sinah chim hna seh, van a kai lai zongah seher tuk in a cah hna kha, kha vawlei khuazakip ah kal u miphun vialte kha vawlei khamhnak thawngṭha kan phurhmi hna te he va aupi hna u, van tlolh sual lai u ci. Bible a donghnak a luphihnak bak te khan na Bible ka zoh. Ra u ti thawng a theimi nih cun aw midang kha ra u va ti ve hna seh. Jesuh khamhnak thawngṭha hi thutter meimei dingah Pathian thiltum a si lo. Midang ka chimh luaimai ve, chimh luaimai ve. Kan pastor nih van thanh kha Reverend Son Tluang nih nai ah thlarau thar pariat a tlaih hna, tipil thar an pek hna ti kha makha kai lunglawmh tuk ning cu ka celh lo. Chimtlak lo te Bawipa rian in mission rian kan tuan kan timi hin aw nutling patling minung pariat thlarau hna thlarau thar an hmuh timi sunlawi ning hi kan Bible a dawh kan hmuh kha. Pakhat te thlarau tlaunak an hong lawimi te hmanh khi khi pakhat thlarau te kha vawlei chawn ah caw kho lo le vancungmi zong an lawm a ti kha. Minung pariat hna kan Khrihfabu nih kan ti khawh tawk te mission rian kan tuan i thlarau thar pariat hna kan hmuh timi cu Zeitluk khin dah a sunlawi. Na pem ahcun mitthli tla an lai lawm bak lai. Kei cu ka celh lo. MMI pawl rian ṭuannak zongah zeimaw mission rian an va ṭuannak ah tipil an pek i Buddhist hna a si cangmi Muslim hna a si cangmi thlarau thar an hmuh ahcun kan nunnak nih kai lunghmui khi ka celh bak lo. Muslim le bang he aw an hngalh lo kar an kong van ceih ta ko usih. Muslim nu nih nau a pawi ah hin atu ka pum chung ummi ka fate hi Muslim ca ka pawi. Atu ka pawi liomi ka fate hi Muslim Khrihfabu ca dingah ka pawi tiah dawhawh an tlangbawi hmai ah chiat an i serh cu e. Nau pawi lio bak in dawhawh an fate ka Muslim member a ṭheh cang cu. Cu ruangah Muslim a si cangmi hna an member in chuah i Khrihfa a ṭhial hi a har khun bakmi a si i cu lakah Muslim biaknak chung hna in Khrih zumtu hna ah an hung luhmi cu a va sunglawi hringhran dah kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cucu Khrih dawtnak kong hi chim a phu cemmi chim a phu cemmi a si ti te kha van chim ta ka duh. Kan Bible ca chungah hin Jesuh Jesuh hi ka hram thok in Biakam Hlun chung kan zoh tikah khin Biakam Hlun ka zeimaw nih hlawt awk pei si ko cu timi an um a pakhat hmanh hlawt awk a rak si lo. Sur cu a ka a donghnak a kau ngai nain a van zu chin lengmang le a donghnak hri a tlaihnak hri pakhat ah ai fun dih. Cu bantukin Biakam Hlun in thil a rak thok i Biakam Hlun kan timi Bible cahlun kan timi hi a tawinak in kan chim a si cun nawlbia phung in hruai hran hrak a hruai lio caan kong kha a si i nawlbia phung in hruai lio caan kha Biakam Hlun kan ti i sihmanhsehlaw cu chungah cun Jesuh muithlam lawng te Jesuh muithlam lawng te Noah nih a chungkhar a ṭhit hruai hna i khamnak an luhnak te hna zong kha Jesuh nih a kan hruainak lawng te Sinai tlang ah darul an tar le darul a zokmi nih damnak an hmuhnak zong kha Jesuh muithlam lawng te a thlam le a lem in biakam hlun ah khan a rak suai dih cang. Joseph te hna a u le an nih sawl zei sawh thlapa an rel lo nain a neh hnu ah chungkhar khamtu a sinak te hna Jesuh muithlam hi phun tam tuk in biakam hlun ah khan a langhter i Abraham na fapa Isak a thawinak te hna khi Jesuh a neh hnu ah thawi si tai ti a muithlam lawng te dawh si ko cu kum 700 leng lau tiang dawh prophet vialte nih Messiah a chuah te nak ding ah a rak chim cu khuaruahhar taktak ka si. A caan a cut tikah a ti kha vawlei ser hlan in Pathian nih a dawtnak vawlei a langhter a timi cu thil cu a caan a cut tikah a fapa Jesuh in a langhter i a rak i timh hrimhrim mi kha si. Mi zeimaw nih Adam ka sual lo in rak um selaw hna hnok lem hnga lo a timi zong kan um. Adam kha a sual ding in Bawipa nih program a tuah cang. Rak sual hlah selaw ti khawh ding ka si lo. Pathian siman king a kalmi kha a caan a cut tik a fapa Jesuh in tlinter a timi a hong tlingmi kha a si ko i kan zeizong kong ah hin biak awk a tlakmi le conglawmh awk a tlakmi le thangṭhat awk a tlakmi hi Jesuh a si. Biakam Hlun chungah kan chim lengmang ve an kan chim lengmang mi cu Solomon mirum pa kong te a van lut a si. Solomon cu Pathian nih fimnak na ka hal caah na pa David ruangah kan dawt, na pa David ruangah kan zohkhenh, na duhmi thil ka hal tiah ti le a Bawipa, ka pa mifim si ka pa na dawt le ka pa rian ai aw ṭhutdan ah na ka chiah caah fimnak ka neih lo zeitindah i lunghak mi na miphun ka hruai khawh hna lai fimnak ka duh ti. An kan chimh tawnmi cu Pathian nih na ka halmi ṭha tuk ai rumnak zong kan chap lai ti. Rumnak a chap. Cu le cangka in Solomon nih hin sau ai ṭhatpi ve lo minung si. Sau ai ṭhatpi ve lo. Kanmah zong hi Bawipa nih a kan dawt aw. Sifak harsa te khua a sami ka si nain ram thumnak hna kan um ram ṭha an kan chiah le kan har lio ngai ah thla a cam ngaimi hna kha Solomon bang Pathian kan zumhnak a poih a pelh dekmi tampi kan um tin ka ruah tawn. Kan Bible lila tangka hi Pathian he i ralkahnak ding caah palhnak tuahnak ding ah a hrampi si ti le chaw le va he a duh lomi kan um lo kan duh bak awk a si. Kan duh bak awk a si nain chaw le va lakah hin a ka petu Pathian hi philh lo kha Pathian an kan fial. Zakia kong an kan cawnpiak. Zakia cu kan Bible bak nih mirum a ti. Jesuh he an van i ton tikah Zakia a tangka zor maw? Zor hlah. A tangka amah ning tein Zakia tangka hi a let lin ka cham hna la Bawipa ti ko nain a cham taktak hna ti kan thei lo. Zakia hi a pian thar zan le hi inn ah han tu zan caan thawk in khamnak a lut a ti zan ah hin Zakia tangka a zornak kan thei lo nain khamnak a lut ko. Vawlei chaw le va ah hin khamh sunghnak le nak le um lo. Kan lungthin put ah hi chawva a ka petu hi Pathian a si ti kan hngalh i Bawipa sinah ai lawm ding tu kha kan si. A chaw le va tlawm tam nih hin kan nunnak a rawk lai lo. Solomon zong cu Pathian nih rumnak a pek ciammam le kha cucu na tuah lai lo aw kha kha na tuah lai lo aw kan dawt aw na pa David kan dawt aw ti changmang ko nain rumnak a van pek. Midawh a si fawn. Pathian nih a duh lo bikmi zum lotu hna kha nupi ah ai ṭhit luai mai hna ai ṭhit luai mai hna. A tangka ai pong chin lengmang ko, a thilri neih chi ai pong chin lengmang ko. A nupi a thong a ti Bible nih. Nu tak hmanh zathum an si ti. Cu vialte nih hin vawlei cu a ti a hal tukmi vawlei direm a nei lomi si tikah Solomon a nunnak ah hin a nupi thongkhat nih a lung an remter kho rih lo ti. Cuticun Pathian kha ngaihchia tein a chuahtak i a kong van chim deuh ko ning law a tuanbia an ṭialnak ah hin cuticun Pathian he lung an i tong ti lo i Solomon cu zum lotu hna Baal Pathian a biami hna an i ṭhitum tikah vawlei pum cung pumsa nuamhnak an a kal cang. Kan hnulei ah ka chim cang Solomon hla ngan paruk chungah khin Sunam lengnu timi zumtu ṭha kha nungak muidawh pungsan in a suai cangnak a um lai. A ngan pariat chung kan rel tikah thlang valpa timi tlangval dawh taktak a um ve lai le cucu Jesuh si. Jesuh kan thlang valpa Jesuh le Sunam lengnu zumtu ṭha fek tein Bawipa ai tlaih i Jesuh a ngaihzawng mi hna hi aw vancung ah molawmhnak um te lai kha tufa nupi ṭhitnak ah a kan ṭhi te tu ding thanghnun valpa nih an kan ṭhit te lai. Cu kong te cu Solomon hla khan hla an van phuah ciammam i Solomon siangpahrang kha nupi thongkhat nih a di an remh kho lo. Jerusalem leng rual hna Sunam lengnu kha va fuh tuah u. Nupi ca va au un ti. Sunam lengnu nih zeitindah a leh? Kei cu tumval dang ka nei cang. Thlanghmun valpa Jesuh he pei kan i darling dang cu ka ca ṭang dang kai a hau ti lo tiah an va sawm. Cu Jerusalem leng rual cu aw nihin ni caan ah hin pumh an kan thlauhtu Satan rianṭuannak didei kan fialtu Pathian nih ai ralkahtu awnem ngai thluk an kan tiamtu Satan rianṭuannak a rak si. Jerusalem leng rual nih hin a cungai na an ka tam cu na darling cu lili pangpar dawh ing hling lak iang nei hling lak e na tum val pa cu val dang nak in zei ai hlei hnga maw cu bang na an ka tam cu kan me hrim ti hlah na dawtnak zatial kut kan chan tiah hlan Satan nih hin nifatin te chaw le va in si ah zudin sainak an si ah Pathian ṭhatnak ruat kho lo dingin Jerusalem leng rual nih hin kan nun an kan ṭemṭawn peng. Sihmanhsehlaw Sunam lengnu Sunam lengnu nih cun kei cu vawlei thil hna nih hin ka hna an ka hnawh kho ti lo. Thlanghnun valpa he ai ṭhi um dingin ai ham cangmi kan si tiah a leh hna ti kha kan hmuh. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah Pathian thawng in ram ṭha kan um, inn le lo ṭha kan um hi vialte lakah hin Satan dawtnak awnem Pathian he a kan ṭhentu awnem kan thei peng lai. Sihmanhsehlaw hi lakah fek tein dir peng ko hna a si. Jesuh lawnglawng hi kan thangṭhat awk a tlakmi vawlei khamtu Calvary tlang ah Jesuh a thih lio caan ah lungbangba cung i zun a zami bantukin Calvary tlang ah a zami zun cu dawtnak zun lawng te nang le kei dawtnak zun lawng te kha ai zelmi si. Cu hri te cu a kan tlaitu a si. Nang le kei nih zeitluk kan rum zongah zeiti kan bu um zongah khan aw ka chim cang bantukin vawlei ah hin saram bantukin rawh ding Bawipa nih an kan siang lo i caan tawi te kan nun chung tu ah zungzal nunnak ah lanh an kan fial caah khan a fapa Jesuh in an kan kawlnak si. Uar awk a tlakmi, thangṭhat awk a tlak i conglawmh awk a tlakmi, a kong chim awk a tlakmi hi Jesuh a si ko ti te kha tuzan le caan han kan chim khawh tawk si law hla ve ka zawtnak ah ko pit tuk na nain a bia te nan ka ngaih piak le hla ka van sa ta la ti te kha Bawi Khrih min kan sawm hna kai lo. A tlai mom hi. Voikhat ah siangpahrang Solomon bawi cu a thaisung rual nih a lunghnem khotu an um rua lo. Jerusalem ling rual hna Sunam lengnu sinah dawtnak bianem vung chim u a ti. Kei cu vawlei thil hna nih ka Bawipa vailamtah cu a ka pheng kho lo ka ca khamhnak a si. Hi lei phorhlawt pi awk thil zeihmanh ka nei ti lo. Thih tiang zumhtlak in ka zulh zungzal lai. Cu tikah Sunam lengnu dawh nih cun hitin a rak ti. Kei cu tumval dang ka nei cang i na tum na tum thlang hnun va ka tum thlang hnun valpa he dawtnak kut nem tlai in kei ca ṭang dang pom a rem ti lo. Kei cu vawlei thil hna nih ka Bawipa vailamtah cu a ka phen kho lo ka ca khamhnak a si. Hi hlei phorhlawt pi awk thil zeihmanh ka nei ti lo. Ti tiang zumhtlak in ka zulh zungzal lai. Lili pangpar dawh iang lei hing lak in na tum val pa cu val dang nak in zei ai hlei lai lo. Na tum cu bang na an ka tam cu kan me hrim ti hlah law dawtnak bianem dun kan caan chan law. Zumtu u le nau hawikom dawt vialte vawlei thil hna nih kan Bawipa vailam an phen sual maw? Vawlei hi tlaichan hlah u, a chung thil vialte zong a hmun dingmi zeihmanh a um lo. Kei cu vawlei thil hna nih ka Bawipa vailamtah cu a va ka phen kho lo ka ca khamnak si. Hi lei phorhlawt pi awk thil zeihmanh ka nei ti lo. Hi tiang zumhtlak in ka zulh zungzal lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka chim cang bantukin vawlei kan nun chungah hin a kong kan chim awk le kan duh cem awk le kan darling ding ah kan uar cem awk a si ko mi cu Jesuh a si ko ti te kha tuchun caan kan hrawm khawh tawk siseh chimtu ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm. Thawngṭha kan theihmi a ṭha tuk hringhran. Tuzan lei caan ah kan theihmi thawngṭha siseh, hla siseh, kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak than kan pek piak ko seh. A hramthawk in a dongh tiang dai le lawm tein caan a kan hmantertu kan Pathian cungah kan i lawm. Cucun Tu bantukin mission hna thazaang na kan pek i kan rianṭuannak ah na kan bawmh. Nithum zan ah pumkhawmnak ah minung tampi nan i pum. Zarhpini ah mission rianṭuannak caah tiin chawva tampi nan pekmi cungah kan i lawm. Hmailei zong hinak tam chin lengmang in nan chawva kha Pathian sinah pe ko u timi te kha a donghnak bik ah van chim ka duh. Le atu cu kan zapi tein kan dir hna la le hlahruai nih zali 17 a kan sakpi la kha kan donghnak ah khan Pu Dulen Sang thlacamnak khan tuchun kan cam hmannak kan donghter te lai. Nan zapi te cungah kai lawm. Ram hlapi ah Pathian bia lomi tampi thlarau rel cawk lo kha an tlau. Dawtnak dong loin nifatin a kan hruaitu, dam le lawm in nihin ni tiang a kan phaktertu kan Pa, kan Bawipa Jesuh na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, tuni Mission Sunday ah Bawipa, caan kan hmannak ah Bawipa, nangmah nih tlamtlinnak na kan pek. Na biathiang in thazaang kan i peknak siseh, na hlathiang in thazaang kan i peknak siseh, Na hmaika ah chaw kan putmi siseh Bawipa, a dihlak in Bawipa, kan cohlan piak in Bawipa thlaw kan chuah piak ko. Tuzan lei caan kan pumhnak cu ka pa kan dihter cang lai. Atu bantukin hmaizarh caan zong dam tein kan phenhter law nangmah thangṭhat kho ding kan ser ṭhan ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan Pathian.